Prepar zot mintnan pou lexterminasion. Lexterminasion se kwa? Mo pou elabor inpe lor sa size la dan sa video la. E parey kouma profet Noa, oparavan, ti averti son pep, ti averti limanite ki ena enn kalamite pe vini e li finn koumans konstrir enn ark. Bann dimoun ti pe ridikiliz li, me selman li pa finn renonse dan so travay, li finn kontigne pas so mesaz an tout klarte e li finn kontigne dan so preparasion. Parey koumsamem, depi bien avan, mo finn averti zot. Mo finn averti zot ki nou dan enn nouvo ger mondial. E mo finn explik zot li klerman, bi, purpose sa ger mondial la, se pou diminie seki nou apel depopulation program. Ena 7 bilion dimoun, pou bannla, zot plan se vinn mwins ki 1 bilion dimoun, 500 milion. Seki ena dan zot azanda, zot finn ekrir, bann elit mondial, bann met moneter, kouma mo finn explik tousala lor tou bann size. Mo finn dir zot, me dimoun pa finn krwar mwa, zot finn krwar bann alie didiab. Alie didiab finn pran tou bann kalite form, finn vinn ver zot. Finn pran form isi a Moris, finn pran form Pravin, finn vinn avek zot. Mo pou bizin vinn dir zot laverite la. Mo pou bizin vinn dir zot laverite la, parski enn dimoun ki an se moman ti sipoze ena 45 an prizon, bizin dan prizon, pou tou sa bann koripsion, krim ki li finn fer la. Me nou trouve azordi, zot ankor pe instal ladiktatir, zot ankor pe instal foste, mansonz, e zot ankor pe fer zot zenosid silansie lor sa pep la. Alor ki nou finn averti zot dan tou fason, dan tou fason. Rapel bien, tou o koumansman, mo ti dir ki meyer investisman pou fer a sa staz la, a sa moman la, se pou investi dan bann clean renewable energy. Nou vinn otosifizan lor energy. Mintnan, kouma mo pe dir ki nou pe al ver lexterminasion, se ki la, dan zot azanda, bannla pou koup kouran partou dan lemond, hein. Koup kouran, koup zot avek elektrisite, koup zot avek internet, koup zot osi avek lesans. Sa dan zot azanda la. Tre, tre biento, tre pros sa. Isi Moris, nou kapav konte konbien zour oubien semenn, oubien ninport kan, ou pou trouve bannla pou koup, dekonekte nou avek power supply, elektrisite. Parey, kouma nou finn dedir sa konklizion la? Li fasil. COVID-19, kot ti koumanse? Li ti koumanse an Chine. Apre, zot finn export li partou. Parey, zot finn trouve seki finn arive an Chine tou dernieman. Mo pa kone si pa Moris, dan bann news ki ena bann manipulated news. Dayer, tou sa bann media la, ou kone, se bann manipulated media. Mo pa kone si pa finn report zot ki Lasinn ti ena bann gran koupir elektrisite. Donk sa, zot finn koumans li an Chine, parey, zot pou export li dan bann lezot pei. E ou trouve an Angleter, finn ena enn problem kot ena problem lesans. Pa finn gagn lesans dan boukou bann stasion lesans. Alor, sa bann evennman la pou vinn a Moris. Alor ki enn moman done, kan mwa mo ti souleve, kan mo ti souleve, mo ti pas mesaz an tout klarte, nou ti ena boukou bann loportinite pou fer lil Moris briye, mem dan bann moman difisil. Me malerezman, malerezman, ki azordi, dan lafin ditan, nou trouv nou ena enn dimoun lor nom Pravin ki pe gouvern Moris. Li aksepte pe touy so prop dimoun pou res lor pouvwar. Li finn aksepte touy so prop dimoun pou res lor pouvwar. Azordi, nou pe trouve tou sa bann problem ki pe arive isi a Moris la, se bann problem ki finn engineer e bannla zot responsab. Bannla zot responsab, kouma mo pou vinn elabor enn tigit lor la. Tou bann dimoun ki finn al met sa vaksin la, tou dimoun, tou, hein, tou, san eksepsion, zot kone zot, sa finn afekte zot dan enn fason ou enn lot. Zot kouraz, zot lasante, zot immune system, zot kone zot, vre pa vre? Alor, kouma mo ti pe vinn dir zot o koumansman, ki fer atansion, se enn konplo ki bannla pe fer kont laras imenn. Ena enn problem dan vaksin la. Mo pou explik enn tigit lor ki problem ena dan vaksin la. Setadir, mo ti pe vinn fer enn dibien pou zot. Konpran sa bien kler. Zot finn fer li, zot pa'nn fer li. La, kan zot finn fini fer li, zot finn kone ki bannla finn fer enn mesanste avek zot. La, kan zot kone ki kalite mesanste bannla finn fer, zot pou kapav esey prepare par rapor a mesanste ki zot kone. Me selman si zot pe rod panse non, zot pou al dan lignorans, zot pou lese ale ankor enn fwa, be, se zot mem ki zot, dayer, zot mem zot pran responsabilite, zot al delavan, zot mem ki al delavan, zot mem ki sign bann form, E avek tou bann kalite pretex, zot finn amenn tou kalite pretex, tou bann kalite zistifikasion, alor ki nou osi, nou ti kapav tir tou bann kalite pretex, tou kalite zistifikasion, me nou, nou finn met nou integrity avan, nou lafwa avan, nou lafwa avan, nou lozik, nou reason, nou ena enn am, nou ena enn soul. Ninport ki bann la pe vini, pe dir zot pou pran avek nou, zot pou pran sesi, zot pa pou les nou rant par isi, pa pou les nou rant par isi. Sa, tousala, se zot pe al anpir lesoz pou zot mem. Pou tou a sakenn, zot pe anpir lesoz. E la, tou dernieman, apre enn etid ki nou finn gete, enn etid ki nou ena, ECP, nou pran li la an enn ipotez, enn ipotez ki bizin verifie e konfirme, me toutfwa, mo montre zot ki kalite Pravin an premie, se enn bann dimoun malonet. Eski tou bann gouvernman, tou bann manm de, tou bann depite, se enn bann dimoun, e zot ena dot kont pou rande, mo finn warning zot, zot ena kont pou rande isi lor later, ena kont pou rande dan lodela. Kouyonn dimoun isi lor later, me kot dan lodela, zot pa pou sape. E ki li swa bann dokter, nou gete, pou ena bann dokter, si mo pou pran konsians lor seki mo pe dir la. Pou ena bann dokter ki pou pran konsians lor seki mo pe dir. Lapolis, lapolis, zot devwar, zot sipoze lazistis, limanite, laverite, protez dimoun, sirtou si ena bann atak. Azordi, nou finn dir, lager, bann la pe vinn atak nou, pa bizin bonm azordi. Pe vinn enn biological warfare, bioweapon, atraver sa bann vaksin ki zot finn fer, zot pe vinn mete avek nou. Sa bann ingredian ki ena dan tou vaksin la, ou pe gete tou bann vaksin la, ki ingredian ena ladan? Ena graphene oxide. Graphene oxide, ki lefe sa fer lor nou? Sa mem bann lefe ki bann la ti fer bann video, magnetism dan nou lekor, se graphene oxide. Ok. Graphene oxide ena ankor boukou bann efe ki bann la ki fer dan nou lekor. Enn zafer li tro fasil, li tro sinp. Li tro fasil, li tro sinp. Ena enn dokter dayer finn fini fer li, ena enn video lor YouTube finn fer li. Ki li finn fer li? Enn dimoun avan li al fer vaksin, li tir sample disan, tir sample disan, li fer, vwala, li ale, li mete dan, li ale, li avoy dan laboratwar, li gete tou bann kiksoz ki ena dan disan la, li pran tou. Apre premie doz, li retir enn sample disan, li regete aster. Apre trwaziem doz, li retir enn sample disan, li regete. Aster li konpare. Aster li konpare, tann li get rezilta. Kan get rezilta, azordi mo challenge tou, mo challenge si ena enn vre dokter onet, sinser, dan Lil Moris. Mo challenge si ena la, si lapolis ankor ena enn tigit lonette dan zot leker. Enn atom, enn lagrin moutard lonette dan zot leker, bann lapolis, oubien zot vinn bann kriminel, e retribision pou vini pou zot la. Biento retribision pou vini dissolve, pa pou existe mem la, lapolis. Ki sirtou lapolis, sirtou bann konplis ki zot konplis kont sa zenosid, kont zenosid silansie, krim kont limanite. E zot kone ki rezilta zot pou trouve? Zot pou trouve ki apre sa vaksin la, sa finn atak zot CD8. CD8, zot al fer bann resers, mo ankor pe fer resers lor la. Zot pou trouve, se enn sistem de defans kont kanser. Se enn sistem de defans kont kanser. Donk la, mo finn donn zot sa linformasion la, bann dimoun ki finn fini fer li. Donk, zot bizin fini met zot an prekosion ki si sa pe atak zot immune system, zot sistem de defans, kouma oparavan nou dir HIV, HIV atak zot sistem defans, si bann la finn met sa an zot, ki atak zot CD8, e CD8, zot kapav get so bann properties, e sirtou kot li reziste kont kanser, donk la, seki zot bizin fer, zot bizin evit tou bann kiksoz ki kapav fer zot gagn kanser. La, kan vaksin la finn atak zot immune system, vwala, get trik la, kouma li ete la, li atak zot sistem defans. Ok la. Zot lekor normal, tou normal la. Zis zot sistem defans dan zot lekor ki finn atake, finn afebli. Lamwin ti infeksion, lamwin ti malad ki vini. Kouma kanser vini, sa vites ki kanser devlope la avek zot, sa vites ki zot al mor kanser la, rapor ki pou dir, zot mor kanser. E parey, diabet. Parey, ena dimoun pe dir ki zot pe blese, sa pa pe bien. Ena boukou bann ka ankor. Sa kantite dimoun ki finn vinn ver mwa la, sa kantite dimoun finn vinn ver mwa, dir mwa, wi, li vre, depi ki nou finn fer sa vaksin la, nou santi nou sistem, nou finn santi nou finn afebli, nou performans pa parey, nou immune system pa parey. Sa, li enn verite tro kler ki personn pa pou kapav deny. Ankor enn fwa, mo dir zot, zot finn al fer li, malgre tou bann warning, malgre tou bann warning, zot finn ekout Pravin, Pravin dir ou si kapav touy tou Morisien pou res lor pouvwar, li pou touy tou Morisien pou res lor pouvwar li, hein. Parey kouma Misie Janoo finn dir, se bann viol kolektif kont lalwa ki zot pe fer. Viol kolektif kont lalwa ki zot pe fer. Tou konplis. E la, zot touy zot prop dimoun, e zot pas sa pou swisid. Zot amenn ladrog par traktopel. Sa ki finn amenn sa, nou pa kone sa ki finn amenn sa par VIP. Lapolis pa kone. Lapolis pa pe kapav fer lanket, li tro sinp sa. Si mwa, mo ti amenn enn kargo, amenn enn kargo de video, kargo, dan mo kargo, ladrog finn rantre, bann la vinn aret mwa. Me zis pou bann la, zis pou kartel kokainn, bann la fer lanket maro. Ou pe trouve kler ki bann la, lapolis konplis, pe protez mafia, pe protez kartel kokainn, kan bann la ti amenn ladrog par Wakashio, ki zot fer? Zot al destroy exhibit purposely. Savedir lapolis pe protez sa bann mafia la. Ki la, sa la lapolis pou al arete? Bann dimoun ki pa met mask, pa fer dominir. E mask la, kouma nou pe dir? Nou pe dir bann dimoun, nou finn vinn donn prev ki mask la mem ki pou touy dimoun sa. Kan dimoun pe mor, zot pe dir nouvo varian, blood clot. Se kan pe mank loksizenn dan ou lekor, pe fer disan kaye. Li pe fer disan kaye. Parey kouma dan fim, zot gete kouma dimoun pran mouswar, bous ou labous, touy ou. La non, silansiezman pe touy zot. Silansiezman. Mo finn explik zot lefe ki li pou fer kan diminie 20% loksizenn dan zot lekor a long term, ogmant intake of carbon dioxide dan zot lekor a long term, ki lefe pou fer. Mo finn explik zot tousala, me ou trouve bann la non, zot obsede pou fer sa zenosid silansiez la, e ensi zot pe swiv kabal. Kabal depi bann instriksion ki pe vini depi deor la, kouma mo finn dir zot, bann la zot program se depopulation. Ena tro boukou dimoun lor later pou zot, tro boukou dimoun ki pe fini loksizenn, pe rann tro boukou carbon dioxide, pe fini bann resours, pe fini lesans, pe fini bann resours dan lamer, bann nouritir, tousa. Pou bann la, se bann disagreeable. Bizin diminie. Ena tro boukou e bizin diminie. Se pou zot, sa zot plan. Me laplipar dimoun, non. Zot prefer krwar, zot pe krwar zot bann politisien e zot pe krwar zot bann klerik. E sa bann la mem ki bann premie ki bizin al dan dife lanfer, sa bann la. Pou zot finn met limanite an erer azordi. E zot pa pe trouve kouma li tro kler azordi? A ki nivo? Zot pe trouve, mwa, dernieman mem, mo ti pe trouve, eski pou bizin vinn fer video ankor? Eski pou bizin vinn explik dimoun ankor? Mo pe gete, mo finn explik dimoun preske tou. Preske tou seki inportan. Me ena boukou bann size ki mo ti pou bizin vinn explik dimoun, seki zot pa kone. Boukou bann trezor, mo ti pou vinn partaz zot lekritir, lakonesans, lasians, laverite. Kan nou mor, nou am kot ale vremem. Personn pa kone, pena konesans la. Mo ti pou vinn explik zot, selon lekritir, kan nou mor, vremem nou am kot ale. Me kan mo pe trouv dimoun, zot pa pe interese pou konn laverite. Zot kontan swiv. Ki zot kontan swiv? Mansonz, foste, laenn, divizion, konfizion, siperstision. Laverite, zot pa pe rode zot. Kan zot pe trouve enn moman done, mo finn vinn explik zot konsernan lemond, mitolozi boul lemond. Mo finn pran linisiativ pou finn vini kan, a moman la, kan mo pe vini, mo trouv mwa sel pou al afront tousala, lezan, sa kantite bann la dayer hate the truth. Bann la pa kontan laverite. Mo bizin amenn sa verite la, me mo finn fer li. Azordi, sa kantite wise people, sa kantite sincere people ki mo finn trouve, finn trouv sa verite la azordi, zot pe fer kanpagn lor la. Donk, zefor la mo finn fer li, selwi ki, bann ki pou pe resers laverite, pe swaf laverite, zot pou move on, zot pou move on. Alor la, seki mo finn dir zot enn pwin, sipozeman la, la, toutswit, toutswit, si Pravin ankor enn tigit, enn tigit, enn atom lamour prop, integrite, lonetete, sinserite dan li, li dir wi. Tou dimoun ki al fer vax la, avan zot fer vax, sample zot disan, kan zot fini fer premie vax, premie vaksin, premie doz, retir sample disan, kan fini fer trwaziem doz, retir sample disan, apre konpar tou sa trwa sample disan la, apre zot vinn dir mwa. Ou pou trouve bann la, zot pe konplis ansam pou touy dimoun. Sa, tou sa bann dimoun ki zot pe touye la, sa 20 an la, Pravin, ek so Jagutpal, ek so bann lekip, tou sa la ki an soz la, e tou bann ki pe vinn inpoz sa, tou bann, zot tou koupab ladan la, tou bann dimoun ki pe gagn injuries, pe mor, tou sa la zot konsian, zot pou kasiet sa lor later la. Prepar zot, dife lanfer pe atann zot. Dife lanfer pe atann zot, tou le 62 pilie, mo pe dir, tou koupab ladan. Zot tou koupab dan sa zenosid silansie la, la, pou vinn dir zot la, pou vinn fer fos promes avek zot la, pou vinn koz an douser, kouma bann bann politisien. Alor la, mo finn averti zot ki bann la pou vinn avek sesi la, blackout total, blackout total. E bann la pe rod touy lapolis si la, zot pa pe konpran, pe rod touy dokter si la, zot kan pe diminie tou, diminie tou. Bann la pe al ver sistem AI, zot trouve pli boukou bizin bann sistem robo, bann konesans artifisiel. Zot pou servi robo, zot pou servi kamera, zot pou servi, pa bizin touy lapolis la, bizin diminie. Bizin diminie lapolis, bann la pe rod touy lapolis, mwa mo pe vinn defann zot, zot pe donn koudme. Bann ki pe rod vinn touy zot, pou vinn fer domine avek bann ki pe rod vinn ed zot. Se sa depi komansman ki mo rod fer. Nou finn rod sov letou ansam. Nou finn rod sov letou ansam. Nou finn rod sov letou. Ale, mo poz zot, ninport ki lapolis ki pe get mo video, ninport ki dokter, zot kapav dir mwa, depi zot fer vaksin la, eski zot performans parey? Eski zot sistem, zot lekor ankor parey? E bann la pe touy zot an slow motion, bann la pe touy zot an slow motion, sa ki mo parti pe roule mwa. Antan ki mwa, mo agenda ki ete kler. Eski mo dir zot mo agenda li kler? Mo agenda, li save humanity depi sa plan kot bann la pe modifie human, pe fer zot vinn bann satanic human, fer zot al mor pli fasilman, sov humanity. Anfin ki parmi sa bann dimoun ki sov la, pou ena bann dimoun ki pou fer eloz Bondie. Fer Bondie so eloz, anfin ki mwa, mo rapros mwa pli pre avek Bondie. Nou pa pe per pou mor kout bal. Nou pa pe per pou mor dan ninport ki fason, nou pa per pou mor avek pase dan 1 an, 2 an. Non, se pa sa. Mwa, mo agenda, mo redir li kler. Sov limanite, sov tou bann dimoun ki ankor la, zot ankor original human being, avan pou met sa vaksin la avek zot. Me de ki finn met sa vaksin la avek zot, de ki finn fini met sa vaksin la avek zot, bann la finn fini met, inzekte enn bann kiksoz mesanste dan zot. Alor, aster zot, kan zot gagn konesans ki bann la finn inzekte zot, kapav koumans prepare par rapor a sesi. Mo pa promet zot nanye, me selman, par exanp, si zot kone bann la pou atak zot sistem de defans, me zot, zot bizin travay zot sistem latak. Respir loksizenn enn tipe plis. Manz enpe bann pli manze, bann manze natirel. Bon, zot delo, zot kalite delo, gete ki kalite delo. Dimiel, dimiel natirel. Vwala, sa mo, enn dimoun ki tir sa depi lor Montagn Pous. Normalman, li vann 600 roupi sa boutey la, zot pa demann mwa so nimero, mo donn zot so nimero, zot al deal avek li direk. Vre dimiel pir, zot trouve kouma li ete la, vwala. Sa enn vre dimiel pir. Pa sa dimiel ki vann 100 roupi dan sipermarse la, hein. Pa ni Al Shifa, Al Shifa, tou sa, se bann dimiel ki, enn dimiel koumsa, enn dimiel koumsa, la, li prepare par bann mous dimiel, kot zot al pran bann, depi bann fler ki ena dan Lil Moris. Kan zot prepar sa dimiel la, zot prepar enn dimiel ki kondisione, kondisione dan nou landrwa, dan nou latmosfer, dan nou klima. Alor, sa dimiel la, li pou bon, li pou, ena boukou bann bienfe ladan, zot pran li. Kouma bizin pran li, sa enn lot issue. Alor, seki mo pe dir zot, seki zot bizin koumans prepar zot, kondisionn zot pou zot lasante, zot mem dan enn lot fason. Kondisionn zot pou zot lasante dan enn lot fason. Aster bann la pe fer poz zot pou met enn kantite mask. Touy zot pli vit ankor. Touy zot pli vit ankor. La osi, kan mo pe fer kanpagn la, pou ki mo pe fer? Mo pe fer sa pou zot tou, mwa. Mo pe fer sa pou ki li swa. Premie kou, nou ti pe fer sa pou tou. Nou ti pe fer sa pou gouvernman, pou lopozision, pou tou. Pou lapolis, pou dokter, nou pe rod sov zot tou. Me finalman, nou trouve bann la, non, zot pa interese ar sa, zot interese ar pouvwar, zot interese ar kas, zot interese ar zot pos, ar zot travay. Me nou, kan nou pe fer tou sa la, konbien mank a gagne nou ena? Mwa, mo pe bizin parfwa sakrifie dan mo travay. Mo sakrifie kan mo sipoze al ouver bann magazin, mo pa ouver magazin, kifer? Pou mo donn mwa enn tigit letan, permet mo kapav fer enn tigit travay pou limanite. Parski tou dernieman, mo pe re-update momem, mo program, mo commitment avek the Almighty, mo finn trouve ki mo bizin diminie net kote mo travay, ogmant enn tigit plis mo travay pou limanite. E nou aksepte desizion, zot bizin konn pran dan lavi. Mwa, depi mo ti al kolez, kan mo get mo bann kamarad, zot tou ti pe swazir gran, gran pos. Mwa, mo dir bann la, non, mo pa fer manson. Zis pou mo kapav travay pou momem. Mo pran desizion. Dan lepase, mo gagn, mo pas dan boukou bann eprev, mo osi boukou bann eprev, eprev lor eprev. E azordi, mo trouv mwa dimoun lib. Mo pa pe bizin al fer vaksin la pou mo dir, pou mo al fer bourzwa plezir, pou mo gagn lapey 12, 15 mil roupi. Kan zot lapey 12, 15 mil roupi, zot finn anpes mwa vwayaze. Ok, mo pran paspor, mo desire. Ok, then what? Mo pe vini. Alor, tousala mo finn explik zot. Mo explik zot lor laspe spiritiel. Mo explik zot dan Lekritir. Mo explik zot dan tou fason ki nou dan enn gran problem, enn grav problem, ena boukou bann solision, bann alternativ ki nou ti kapav fer. Me malerezman, nou trouv laplipar bann dimoun ki zot finn swazir pou swiv lepa didiab, Satan pe trap zot lame, "Nou ale, mo amenn zot ver paradi. Nou ale, mo amenn zot ver paradi." Lamazorite, 80% dimoun finn swiv Satan pe ale. Satan finn pran form bann politisien, bann klerik. Bann klerik kan ou trouv zot abiye, 100 fwa pli meyer ki dan labiman, nou koze 100 fwa pli douser. Dear brothers and sisters, dear brothers and sisters, ou pe trouve sa bann la, kouma Satan finn koz atraver zot labous, pe met dimoun dan erer, e zot mem zot pe trouve ki zot rant dan erer la, la. Zot rant dan piez Seytan. Zot pe trouve azordi, bann la zot mem, kouma zot mem zot trayir zot mem. Kouma zot mem zot trayir zot mem. E azordi zot finn bizin fer enn vaksin, enn vaksin ki ena graphene oxide, enn vaksin ki atak zot CD8. Biento mo pou donn zot lalis la, mo pe fer enn letid ankor. Isi, a Moris osi nou kapav fer li, hein. A Moris osi nou kapav fer li. Nou kapav, nou kapav kontribie, osi mo kapav kontribie dan ladan. Bann dimoun ki pe al, si zot pe al fer, zot kapav tir enn sample disan avan zot al fer andeor, mem konbien pou bizin peye, nou pey li. E kan zot fini fer zot premie doz, retir zot sample disan. E kan zot fini fer zot deziem doz, retir zot sample disan e nou pran, nou konpare. Vwala, kouma nou swete dimoun la pa dir li ti malad, samem ki tou bann ka ki nou finn tande, malgre ki bann la finn kasiet mem sa, bann ka nou finn tande, kot bann mama, kot bann papa, kot bann pros, kot bann la pe dir, nou zanfan, bann la, nou bann pros, zot ti an bonn sante, pa ti ena okenn issue, ena pa ti pe fime, pa ti pe bwar, ti an bonn sante, me kouma finn fer vaksin la, baw, lavenn inn kase lor latet, leker inn arete, mor. Instantane. Poukwa? Nou finn dir zot poukwa, se pa bann eleman la. Sak dimoun zot lekor pa reazir parey. Sipozeman, sa vaksin la pou touy zot an slow motion, an douser. Me ena dimoun li pa al an douser, li akselere dan zot lekor. Li akselere pli vit dan zot lekor. Donk, zot finn trouve depi komansman, mo lintansion ti kwa? Mo lintansion ti sov zot. Mem lapolis, mem lapolis, mo lintansion ti sov zot. Azordi kifer mo finn sorti ferm kont lapolis, se parski mo pe trouv lapolis pe al anpes dimoun respire. Ki kalite linzistis? Mwa, dan mo Lekritir finn dir mwa, sorti kont linzistis. Kan mo trouv linzistis, mo sorti kont linzistis. Parski pou mwa, mo ena enn konsians ki mo ena pou al rann kont dan lodela. Devan Met Siprem, le Gran Die, the Almighty, le Tout-Puissant. Mo ena enn kont pou al rann. Mwa, mo pe fer mo zefor pou mo rapros mwa dan so kote. Dan so kote. Sa mo zefor ki mwa mo pe fer. Malgre ki bann dimoun, zot bann wrong judgment, zot bann bias judgment ki zot pe amene, zot pe ziz dimoun par laparans, zot pe ziz dimoun par labiyman, tousa, me sa na rien a vwar. Kan zot pou get lor labiyman, ou pe trouve lor labiyman, bann la finn sorti dernie, me letan ou pou get dimoun par laparans, par labiyman, ou trouv bann la pe fer travay ki bizin. Mintnan, pou bann dimoun ki finn pran konsians, ki bann la pe vinn depopilate nou la. Boukou dimoun finn pran konsians ki ena enn plan pe fer pou kont limanite, kont nou, kont nou zanfan. Alor, ena trwa kategori dimoun. Ena bann kategori dimoun, zot swazir pou res trankil. Wi, les bann la touy nou, les bann la touy nou, zot pou res trankil, zot. Ok? Ena enn kategori dimoun, zot pe koze. Pe dir, wi, pe fer sa, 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 pe koze, wi. Apre, ena trwaziem kategori dimoun ki zot pe kone e zot pe koumans. Kanmem, mwa, toultan, mo ti donn sa lexanp la, mo ti dir, bann la, mwa, si enn zour, the Almighty Die dir mwa, nou arive, bizin kraz montagn pous. Die dir mwa, mo pa pou dir Die ki mo ena, ki mo pena, mwa, mo ena enn marto, mo pran marto, mo pran, mo ena, o Die finn dir mwa, al kas montagn pous, mo pran li, mo ale, mwa. Mwa, mo osi fer li, mwa. Me vi ki linn dir mwa fer li, mo fer mo zefor, rezilta dan so departman, me mwa, mo ale, mo fer mo zefor pou exekit seki li finn dir fer. Alor, ninport ki ti zefor nou pe rod fer, enn ti plantasion, nou pe rod fer enn zefor isi, nou pe rod fer enn zefor par la, tou sa bann zefor la, seki nou pe fer zefor par preparasion. Si nou gagn enn plan bien defini depi Die, the Almighty, parey kouma profet Noa ti gagne, konstrir enn lark, de tel fason, tel fason, tel fason, e li ti gagn asistans bann angelic being, Alor nou osi, seki, kan nou pe gete azordi, seki ena dan Lekritir, nou ena plis ki sifizan. Nou ena tou plan ki bizin. Pou tou bann problem, nou ena so bann plan, so bann solision. Me la, o komansman, normalman, nou dan enn faz, nou bizin evalie ki bann problem ki pe vini, nou bizin evalie ki bann kiksoz ki nou kapav fer, ki bann kiksoz pli meyer. Alor, enn lapel pou zot tou, ki nou gard nou linite. Nou kapav ena bann diferans lopinion, nou kapav ena bann diferans, tousa. Me nou res ferm, nou res solider ansam. Enn lapel a zot tou, dan ninport ki fason, pou zot vinn delavan, zot vinn delavan, zot prepare, nou pe prepar pou limanite, ankor enn fwa, pou nou sov limanite, e parmi limanite, pou ena bann dimoun ki pou kontigne fer eloz, glorifie Bondie. Apre tou sa bann evennman ki pou arive la, bann la pe, sa mo finn dir, 100% grav li. Lediab, avek tou so zalie, ek so Biden, ek so Pravin, zot pe fer esek, zot fini fer esek, zot. Tou glwar, tou eloz pou Dieu sa Almighty, ki li swa Biden, ki li swa lediab, ki li swa Pravin isi Moris, zot fini fer esek. Dayer, depi komansman, zot finn trouve, mo ti dir, bann la, ena enn verse ki dir dan Lekritir, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Trap zot bann plas kot zot pa kone, finn trap zot lor Wakasho, finn trap zot kan zot finn fer tou plan zot. VIP, kokainn ti rantre. Kokainn rant par VIP, fini sot laba vini ansam ar metro. Enn mekanisien, sinp mekanisien ouver, gagn sak la. Trap zot bann plas kot zot pa kone. Selman, zot pe trouve, bann mafia parmi lapolis, pa finn fer lanket, lanket bizin trap sa dimoun ki ena amenn sa traktopel la, bizin trap li, fer lanket lor li la. Oblize trap sa dimoun ki ena amenn sa traktopel la, la, li pou li sa, wi pou li sa. Sa dimoun ki ena amenn sa traktopel la, li pas sa komann la, pena personn abor li, li sa. Sa si li vinn dir kisannla ki donn kas, kisannla ki pas komann, kisannla ki peye, li vinn dir, si li pa dir, se li ki bizin trape. Otomatik sa. Si mwa mo ti amenn enn kargo la, ti ena ladrog ladan, kisannla ti pou al atrape? Ti pou atrap mwa. Enn dimoun inn amenn traktopel, pa vinn dir kouma enn dimoun inn pas sa komann la, inn sove, inn ale. Impossible. Se li ki pe deal, ki pe pas sa komann la, ki pou konn tou sa, koumans par trap li avan. Me ou trouv bann la inn atrap li. Ou trouv bann la inn atrap sa dimoun ki inn amenn traktopel la, inn pas sa komann traktopel la, sa dimoun ki inn order sa, tou sa lasenn ki inn order, otour sa order sa traktopel la. Zot trap tou. Ladrog la pou Moris sa, vann dan lotel, dan lotel, sa pou bann ladrog de ris sa. Pa pou bann ti dimoun sa, bann gran ladrog sa, bann mafia, vann dan bann gran lotel la. Alor, ankor enn fwa, nou pe dir, mem lapolis, nou pe dir zot kouma nou ki ti pe rod fer, nou pe rod sov zot. Sa zot pou trouve la. Eski prezidan Lavwadipep ki ti pe pas, ti vinn dir laverite, oubien Pravin? Oubien bann politisien? Zot pe exekit lord Pravin mem. Exekit lord Pravin mem, ziska la Pravin pe fini zot, pe fini zot, pe al fini zot zanfan. Pe al fini zot zanfan. Alor, mo pe fer enn lapel avek zot pou tini ferm. Pa les zot sede sou santaz. Hein, savedir, si nou pa pou fer sa vaksin la, nou pa pou gagn, nou pa pou gagn rant la, nou pa pou gagn rant la. Me la, zot pe trouve ankor, zot pe vinn pli avek lespri mesanste. Zot pe fer lespri mesanste avek nou, pou nou met enn vaksin ki ena lespri mesanste ladan. Ek so form mesanste tou. Zot pa pe trouve se enn plan didiab. Zot pa pe trouve se plan didiab. Parey kouma dan Lekritir dir nou, les plans du diable sont faibles. Ena enn febles ladan. Bann plan la, li feb li. Zot bizin trouv li, zot bizin trouve. Sa plan diab sa, pa rant ladan. Zot rant dan plan diab la, hein? Depi zot finn rant dan plan diab la, se zot. Zot pa pou kapav dir ki mo pa'nn fer zefor pou vinn vini, mo finn fer zefor. E mwa, dan sertenn fason, mo finn expoz. Ou li gete konplo, conspiracy bann la finn fer pou anpes mwa, aret mwa. Letan bann la pe rod fer plan pou aret mwa, gouvernman mafia la mem, ou trouv lot dimoun leve. Atrap zot, enn gate atrape ki zot pa gagn konpran. Finalman, zot, tou lot dimoun pe leve. Pe denons zot, enn kout la dan sistem lakour, pe denons zot, tou bann frod ki zot pe fer dan lakour, dan linzistis. Pe vinn pran zot non tou, pe vinn dir zot sa kantite frod ki zot pe fer, kouma zot pe fer viol kolektif lalwa. Mo pa gagn, mo pena letan pou al ekout tou sa bann video la, me enn fwa mo resi gagn 1 er tan, mo finn ekout enn video, misie Janou so video, mo vinn explik zot, e sa se enn verite sa. Tou kes ki mwa mo finn mete antan ki prezidan Lavwadipep, tou kes inn zet dan poubel. Lager kont koripsion, kont linzistis, e dan tou form, pou, on va dire, lapolis pe oper dan enn fason, non, me prezidan Lavwadipep sa, Li pe rod lager pou amenn Lil Moris meyer, li pe lager pou fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik. Non, nou, nou bizin enn Moris koripsion, enn Moris koripsion. Alor, si bann la fer plan eliminn li, li bon mem. Sa tretman ki nou gagn avek lapolis. Sa tretman ki nou finn gagn avek lapolis azordi, me malgre sesi, nou ti fer zefor pou vinn sov tou dimoun, nou. Mem sa bann politisien la, si zot pou trouve dan mo kanpagn, enn moman done, mo ti pe fer zefor pou sov bann politisien. Mo pas mesaz an tout klarte avek bann politisien. Mo dir zot, zot pou responsab si zot pou fer sa bann vaksin la. Depi kouma bann zot al delavan avek sa zenosid silansie la, mo finn ronp tou lien avek zot, mwa. Aster deal avek the Almighty. Deal avek the Almighty. Souzestime zot. Souzestime, parey kouma Faraon ti souzestime Moiz. Parey kouma Faraon ti souzestime Moiz. Kontign souzestime zot. Laretribision pe vini pou zot. Laretribision pou vini pou bann la. Mo finn elabor enn tigit lor sa bann size la. Mo pa pe gagn letan pou prepare, pou prepare pou vinn fer zot bann video avek zot. Parski mo pe trouve la 80 poursan dimoun, zot finn fini swazir pou swiv semin lediab. E bann dimoun ki konn laverite, lamazorite pe swazir res trankil. Enn lot parti pe swazir pou voice out, pou koze. Enn tre tigit ki pe swazir pou, nou bizin, nou kapav, nou kapav deboute vinn otosifizan, indepandan, nou kapav viv, nou. Bann la boykot nou de tout fason. Mem sa sistem kas la osi, nou kapav bypass, nou kapav pa viv, pa bizin sistem kas la. Okontrer, si nou, nou ini, nou soude, bann la ki pou bizin azenou devan nou. Si nou, nou ini, nou met latet ansam, nou travay an kolaborasion, nou travay, nou met tou nou bann, tou seki nou ena, nou met la, tou seki nou kapav devlope, nou met la, nou ed enn a lot sakenn, dan tou fason, nou kapav avanse, nou pa bizin bann la, nou. Parski mem zot pou al trouve ki zot mem, zot met zot mem dan trou, zot fouy zot trou, zot fouy zot tom, zot mem zot rant dan tom la. E pou tro tar pou zot. La, mo finn donn zot enn mesaz inportan. Mo finn dir zot la, dapre enn letid ki mwa mo finn gete, res a konfirme, mo pou kontign al delavan lor sa letid la, ki sa vaksin la, li atak zot CD8. CD8, li enn defans kont kanser. Donk, seki zot bizin fer, zot bizin fer tou fason, manze dan fason adapte a lot kalite lifestyle la mintnan. Zot vinn inpe pli frazil. Donk, zot bizin amenn enn lavi koumsi zot, konsernan delo, aste delo, aste bon delo, bon delo ki ena mwins problem ladan, zot bwar. Mo dir zot kote bann nouritir osi. Dan ki fason respire loksizenn. Amenn enn nouvo lifestyle ki pou kapav evit zot de tou sa bann problem la. Fer bann sistem pou bouz zot immune system, pou bouz zot mem. E meditasion osi, se enn zafer inportan. Ofet, premie zafer ki zot bizin koumanse, se par zot mind. Mwa, mo finn dir zot, zis mo ti met dan mo mind pou mo pa malad. Finn ariv, savedir, biento 25 an, mo pa malad. Apar bann ti lagrip seliler, bann lagrip tousala, 25 an, zis met dan ou latet. Li vinn dan ou, se premie zafer, li vinn dan ou mind. Bann la finn dir ou kouma, e fler kan ou koz ar li, bann la finn fer bann experiment, bann la finn fer bann experiment avek diri. Zot pran diri, zot met dan bann po. Zot pran de diri. Enn la, zot zis koz avek diri la, bann emotion of love. Zot trouv diri la res pli lontan. Enn la, zot koz avek li emotion of hate. Zot trouv diri la, li gate pli vit. Dayer, savedir zot panse e zot parol ena enn effect lor fizikal. Alor, tou koumans par zot mind. E deziem zafer, se loksizenn. Trwaziem, se kalite delo. Katriem, se bann nouritir, bann element pou bouz zot immune system. Vwala seki mo kapav fer pou zot. E osi, tou dernieman, zot finn trouve bann la, yer, Facebook, WhatsApp ti down. Sa pou kontigne, sa pou intensifie, ziska pran enn moman kot bann la pou gagn tou. E nou dir zot Telegram, dir zot download Telegram, nou ti kapav kominike atraver Telegram. Alor, mo nimero Telegram, 5 7 24 20 21, pou bann ki dimoun ki pe oule kone ki pou bizin fer, oubien zot dan bann moman kot, zot dan bann lie kot nou pou bizin, whatever. Alor, mo nimero se 5 7 24 20 21 lor Telegram, mo nimero WhatsApp osi. Me WhatsApp parey, WhatsApp, mwa, toultan mwa dir zot WhatsApp, Facebook, tousala se enn sel. E si YouTube osi, si YouTube channel osi, bann YouTube channel, zot pou kapav kontign linformasion. Lerla mo pou koumans upload mo video lor mo channel BitChute, bitchute.com, lor mo nom mem, Nourani Ranou. Zot pou gagn mo bann video laba. E alor, ankor enn fwa, nou, mo redir mwa, mo agenda se kwa? Mo agenda se save humanity. Save original humanity. E parmi sa humanity la, pou ena bann dimoun ki pou kontign glorifie Die Almighty. Parey kouma profet Moiz, kan ti sov anfan Izrael, ti sov tou, ti pran tou, ti ale. Parmi ladan, de ki finn travers dan lot kote, ena bann lespri mesan, ena tou ladan. Me li, so devwar ti sov zot tou. Alor, mwa osi parey, mo inspire par profet Moiz, mo inspire par tou le profet. Alor, nou sov letou avan. E mwa, mo fer zefor pou dir zot gard linite. Nou kapav, sakenn pa dakor zot kamarad. Nou kapav ena bann gran dispit. Nou kapav pa dakor. Me selman nou gard sa linite la. Parfwa ki fer mwa ankoler, parfwa kan dimoun, li pe kite, li pe ale. Kan li pe kite, li pe ale, se koumsi li pe dir, li pe dir bann zanfan dan nou la, e al mor zot. Mwa, mo pli malin ki zot tou, mwa. Mwa, mo pli dan laverite, mwa. Mwa, mo siperyer, mwa, be zot, zot al mor zot. Alor, nou tou, nou pe reziste dan mem bato la. Si nou pa dan mem bato, nou dan mem losean, mem tanpet la, nou. Zot kapav les sa bann zanfan la, bann dimoun ki inosan la, bann ki pe dir non, zot pa pou fer vaksin, zot pa pou fer, zot dir bann la non, al mor zot, akoz zot pa mem ras ar mwa, zot pa mem kouler avek mwa, zot pa mem relizion avek mwa. Ki kalite zizman bidon, ha. Se sa ki parfwa fer mwa ankoler, ki fer nou tou la, nou tou ansam. Ena pli malin, ena mwin malin, ena tou ladan la. Il faut tou la. Mintnan, sakenn pa dakor lopinion, ok. Sakenn so lopinion pou zot, sakenn zot pratik pou zot. Bien. Me la, nou tou nou dan mem losean, nou ena pou afront mem tanpet. Alor, nou gard sa linite la. Parski si nou, atraver linite, boukou kiksoz nou kapav fer. Nou kapav bypass tou zot bann, tou sa bann ki zot pe fer la. Mem zot sistem, zot blok nou labank, nou kapav pa bizin zot labank, si nou kapav pa bizin zot kas. Tou seki nou bizin, nou fer lalis tou kiksoz pou mem nou bizin, nou pou viv e servi, vwala, nou pou gagn tou. Okontrer, nou kapav fer enn sistem pli meyer ki bann la kan dimoun pou trouve, vwala, sa ki verite, vre lavi la, li koumsa. Bann la pou bizin kit laba pou vinn par isi. Alor, mo finn, malgre mo pa'nn prepare, mo finn pas, mo finn elabor enn tipe lor kouma bann la pe prepar pou exterminasion. Aster sakenn pran zot responsabilite, mesaz zot finn gagne. Mo dir zot, mwa, enn zafer, enn mesaz for. Zot bann politisien ek zot bann klerik pe amenn zot dan lanfer. Li swa lor later e li swa dan lodela. Aster zot kontign gete, swa zot kontign swiv bann la, kan zot pou al dan lodela, mem lediab la. Zot trouve exakteman kouma inn ekrir dan Lekritir. Mem Satan, Satan pou dir, mwa, mo'nn fors zot pou fer vaksin. Zot ki ena zis ki ena fer vaksin. Partou, sakenn pou tir zot, mwa, bann la dir, tir zot kanet dan zwe. Mem sa, mem lediab si parey. Non, mo'nn dir zot al fer, wi, me se zot ki finn signe, finn al fer. Alor, zot bizin koumans prepare zot tou. Nou dan faz exterminasion. Download Telegram, kondisionn zot mem zot lasante. E lapolis osi pran konsians de sa konplo ki bann la pe fer kont limanite la. Se enn krim kont limanite. Se enn zenosid silansiez. Se pou sa ki tou dernieman, mo finn trouve kouma lapolis pe donn koudme dan sa zenosid silansiez la. Sa finn pous mwa pou fer enn kanpagn pou vinn montre zot, wi, zot, lapolis, ena lalwa pou aplike la. Si aplik lalwa la, Pravin premie dimoun ki met 45 an prizon. Pou ki? Li finn fer frod later. Li finn kartel kokainn, apre finn rantre, finn bafwe lanket, lanket pa'nn fer. Li finn fer frod dan eleksion. Li finn fer touy so prop dimoun. Li finn fer touy so prop dimoun. Pa dir mwa minis ena tou sa pouvwar la pou falsifie sa kantite la, tegn kamera, tegn partou, non. Pli for ki enn minis isi. Donk, kan tou sa la pe arive, lapolis aster, si zot kone zot ena konsians, kone zot ena kont pou al rann lodela, sak lapolis, sa linzistis ki zot pe fer avek enn dimoun, met enn mask la, zot pe touy dimoun la an slow motion, e sa anpes li oksizenn, respire la mem. Samem ki pe al fer kayo disan, samem ki pe fer bann la pe dir nouvo varian, napa nouvo varian, se mask. E la, sirtou dan lete, mo pa ti dir zot aksidan pou ogmante, ki zot inn trouve dan laverite? E lapolis, so duty, se kwa? Obeir bann ki sipoze dan prizon an se moman, obeir bann kriminel, obeir bann kriminel, oubien obeir zot konsians. Mwa, kouma mwa, misie Zanou mem finn explik zot, ena lalwa. Bann la pe obeir lord, zot pa pe obeir lalwa, zot. Zot pe obeir lord. Lord pe dir zot kouma falsifie lanket kokainn. Lord pe dir zot kouma destroy Wakasio. Lord pe dir kouma pas sa krim la pou swisid. Tou fwa lanket la. Kouma, sa seki nou kone la. Seki nou pa kone la, ankor pli gran ankor, pli vas. Ki kantite mafia bann la pe fer. Donk, mo finn pas enn mesaz an tout klarte, sakenn asim zot responsabilite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.